ทีนี้เรื่องที่เราอยากจะมาคุยกันก็คือวิธีออกจากความทุกข์เนี่ย So the subject that we're going to be talking about is the way to get ourselves out of suffering. เราจะมาคุยกันสองเรื่องก็คือเรื่องที่ว่าทำยังไงจะให้สติมันเกิด We're going to talk about two things. One is what do we do so that mindfulness arises? กับอีกตัวหนึ่งคือทำยังไงใจมันถึงจะมีสมาธิที่ถูกต้อง The other thing we talk about is what is it that we do so that we can have correct samadhi. นี่ตัวที่จะให้สติมันเกิดนะก็สติเนี่ยมันมีทั่วไปอย่างเช่นเราเดินไปไม่ตกถนนหรือว่าขับรถไปจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเราทำได้ถูกอันเนี้ยก็เป็นสติตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่สติที่จะใช้เพื่อออกจากทุกข์ So awareness that we're used to in daily life is something quite different from mindfulness that we practice in Buddhism. Just the irregular awarenesses. Are there cars coming? Can I drive now? Can I go now? Or the different things that navigate us through life is quite a different type of awareness than that in Buddhism. สติที่ใช้จะออกจากทุกข์เนี่ยคือต้องเป็นสติที่ระลึกรู้อารมณ์ของกายกับใจของเราหรืออารมณ์รูปนาม The awareness in Buddhism is a mindfulness of nama and rupa, or a mindfulness of the workings of our body and mind. ตัวอย่างเช่นเวลามีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเราก็หัดรู้ทันความโกรธไป So for example, when we have anger, we practice to see or know this anger that has arisen. พอเราหัดดูความโกรธไปเรื่อยๆเนี่ยต่อไปสติที่มันจำสภาวะของความโกรธได้เนี่ยเวลาความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยสติมันจะเกิดขึ้นมาเอง If we continue to practice seeing this anger when it arises, then eventually mindfulness will arise and see the anger on its own. นี่อารมณ์อื่นๆเนี่ยก็ดูอย่างเดียวกันอย่างเช่นความหลงเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็นจิตที่มันหลงบ่อยๆนั้นต่อไปพอจิตมันหลงขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดสติขึ้นมาเอง So all phenomena are alike in this way. For example, the phenomena of being lost in thought. If we are lost and we get to know that we are lost very, very often, then eventually mindfulness will arise on its own and see that the mind has gotten lost. สติที่มันระลึกรู้อารมณ์รูปนามอันนี้แหละที่เราจะใช้ในการภาวนาต่อไป So this type of mindfulness that is able to recollect or recognize phenomena when they occur, this is the type of awareness that we require in order to develop our mind. อีกตัวหนึ่งที่เราต้องฝึกก็คือตัวสัมมาสมาธิ Another thing that we need to practice is correct mindfulness or sama samadhi. Oh, sorry, correct samadhi or sama samadhi. นี่ตัวสมาธิเนี่ยส่วนใหญ่พวกเราคงคุ้นกันอยู่แล้วมั้ง Most of us are quite familiar with samadhi, or at least familiar with meditation. แต่ว่าสมาธิจริงๆเนี่ยถ้าแบ่งแยกย่อยออกไปเนี่ยมันแบ่งไปได้3ตัว But actually samadhi we can separate into 3 different types. ตัวหนึ่งอันนึงก็คือทำไปด้วยโมหะเวลาทำแล้วก็เคลิบเคลิ้มหลงไป So one type of samadhi we might be familiar with is one where we put our minds in a bit of a daze, a comfortable daze, or we get lost in this state. สมาธิตัวที่2ก็คือไปเพ่งอารมณ์อันนึงสบายๆจิตมีความสุขมีความสงบเนี่ย Another type of samadhi is the kind where we focus on one particular object and we're able to have the mind become relaxed, calm, or peaceful with this object. นี่ส่วนใหญ่เวลาเรานึกถึงเรื่องจะทำกรรมฐานเรื่องจะภาวนาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหลงไปทำสมาธิ2ตัวเนี่ยคือตัวที่1กับตัวที่2 So usually when we think of practicing meditation or practicing samadhi, we usually end up doing one of these 2 things. สมาธิ2ตัวเนี่ยไม่พาให้เราพ้นจากทุกข์ได้ But neither of these 2 types of samadhi that were just mentioned are ones that can take us out of suffering. สมาธิตัวที่จะใช้พ้นออกจากทุกข์คือตัวที่3เนี่ยคือสมาธิที่จิตมันรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ It is the 3rd kind of samadhi that is the one that's able to take us out of suffering, and that one is one where we become aware of our body and mind. จิตมันมีความตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัว The mind becomes the stable observer and is able to be aware of itself. สมาธิตัวเนี้ยมันก็มีวิธีฝึกนี่วิธีฝึกก็คือให้จิตไปรู้อารมณ์อันหนึ่งแล้วก็คอยสังเกตใจที่มันหลงไป The way to practice to achieve this type of samadhi is by choosing a meditation object and then seeing the mind that gets lost or the mind that leaves it.
นี่ถ้าเรามีสติแล้วก็มีสัมมาสมาธิเนี่ยมันจะเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยตามความเป็นจริงของมัน If we have mindfulness and we have correct samadhi, then we'll be able to see the truth of mental and physical phenomena. นี่ตัวที่สภาวะที่ต้องเห็นตามความเป็นจริงมันก็คือเห็นไตรลักษณ์ก็คือเห็นสภาวะของความไม่เที่ยงหรือว่าเห็นสภาวะของความเป็นทุกข์อีกตัวนึงก็คือเห็นสภาวะเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน Seeing the truth of physical and mental and phenomena, we will see that they are all impermanent and always changing. We will see that they have the characteristic of suffering or unsatisfactoriness. And the third characteristic we'll see is that they are not a self. ทีนี้ปกติเราเนี่ยจะเห็นว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันเป็นตัวเรา Normally, as regular people here, we have a feeling that this body and this mind are me. นี่ถ้าเราฝึกกรรมฐานถูกเนี่ยมันจะค่อยๆเห็นสภาวะไปตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ากายกับใจเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา If we start practicing correctly and we start seeing phenomena naturally as they are, we'll start to see the truth that this body and mind aren't us, aren't me. นี่วิธีเรียนกรรมฐานเนี่ยก็คือเราจะแยกสภาวะของกายของใจเนี่ยออกเป็นส่วนๆ So the way that we practice is we start to see the different phenomena that we believe to be us as different or distinct things from each other. นี่พอแยกออกเป็นส่วนๆแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่ากายกับใจที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราเนี่ยมันไม่มีตัวเรา When we separate these parts or separate these pieces out, we will see that all these things that we thought were us, none of them have that characteristic. ยกตัวอย่างเช่นอย่างเราเห็นรถยนต์คันหนึ่งนี้ถ้าเราเห็นรถยนต์คันหนึ่งแล้วเราก็แยกชิ้นส่วนออกไปแยกพวงมาลัยไปทางหนึ่ง So if we have a car as an example, and we take a look at the car and then we decide to dismantle the car into different pieces, we'll see that the steering wheel is one thing. แยกล้อไปทางหนึ่งแยกประตูไปทางหนึ่งแยกเบาะไปทางหนึ่ง So we'll see that we dismantle it. We'll see that the steering wheel is one thing, the tires are another thing, the doors are another thing, the engine is another thing. ทีนี้ชิ้นส่วนแต่ละอันเนี่ยมันไม่เรียกว่ารถยนต์ None of these things that we see, none of these pieces are a car. แต่พอมันมาประกอบรวมกันเป็นรถยนต์เนี่ยเราก็ไปสำคัญบั้นหมายว่ามันคือรถยนต์ But when we assemble these pieces together, even though they were just pieces, when it's all set, we then take a mental or a conceptual step and say, this is a car. We believe it to be a car. ทีนี้ตัวเราก็เหมือนกันทีนี้ถ้าเราจะไปทำลายความเห็นผิดว่ากายกับใจเป็นตัวเราได้เนี่ยเราก็ต้องมาแยกออกเป็นส่วนๆ So it's the same with the body and mind and what we think is us. In order to see the truth that it isn't us, we have to separate out the pieces into different parts. นี่แยกง่ายที่สุดก็คือกายอยู่ส่วนหนึ่งใจอยู่ส่วนหนึ่ง The easiest or the simplest separation is just seeing that the body is one thing and that the mind is another. หรือว่าเราจะแยกเป็น5ส่วนก็ได้ Or we can separate it into 5 components. ส่วนที่1ก็คือร่างกาย The first is the body. เรียกว่ารูปธรรม We call it rupa. ส่วนที่2ก็คือเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉย The second are the pleasant, unpleasant, or indifferent feelings that we call vedana. ๆส่วนที่3ก็คือตัวสัญญาความจำได้หมายรู้ The third is called sanya, which is memory. ส่วนที่4เรียกว่าสังขารความปรุงแต่ง The fourth is called sankhara, which is mental formations. ส่วนที่5ก็คือวิญญาณความอย่างรู้ของจิต The fifth is consciousness or vijnana, which is the bare knowing of objects. นี่ถ้าเราแยกร่างกายกับจิตใจของเราเนี่ยออกมาเป็น5ส่วนเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันทำงานไม่เกี่ยวข้องกัน If we're able to separate out these 5 things as distinct entities, we'll see that they are actually separate things that aren't related to each other. ถ้ามันมีปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ากายกับใจเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา มันจะไปล้างความเห็นผิดที่เราสะสมไว้ว่ากายกับใจเนี่ยเป็นตัวเรา When wisdom arises, it will see that none of these things are a self, and we will wash away the wrong view or the misunderstanding that there ever was a self there.
นี่ส่วนใหญ่ที่เราต้องการเรียนคือเรียนมาให้เห็นตรงนี้ว่ากายกับใจเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา This is the main purpose of what we are doing, or what most of us are to be practicing in Dhamma practice, is to practice to see that this body and this mind are not us. คือถ้าเราเรียนมาถึงตรงนี้ได้นะความทุกข์จะลดลงไปอย่างมากมาย If we're able to see and accept the truth of this, if we're able to gain this wisdom, a tremendous amount of suffering will be washed away from our hearts. เข้าใจไหม Do we understand at least somewhat what he's speaking about? คือถ้าหลักๆเราเรียนให้เห็นว่ากายกับใจไม่ใช่ตัวเราได้เนี่ยนะเราก็จะมีความทุกข์ที่ลดลงแล้วถ้าเราภาวนาต่อไปเนี่ยความทุกข์มันจะหมดไป So if we're able to practice to the point where we see clearly that the body and mind are not us, suffering is reduced tremendously, and after that we are certain to release from suffering completely one day. It'll slowly reduce itself until it's gone.